Сәлем достар, сіздерді осы жексенбі күні интернет-маркетингке арналған өзімнің онлайн-вебинарыма шақырамын. Онлайн-вебинардың тақырыбы – интернетте тапсырыстарыңызды сайтсыз жинау және бизнес-процестерді автоматтандыру деп аталады. Facebook-тың және Instagram-ның жарнамалық мүмкіндіктерінің арқасында сіз сайтыңыз болмаған күннің өзінде интернетте тауарыңызды не қызметіңізді сатып тапсырыстар жинауға мүмкіндігіңіз бар. Осы тақырыпты кеңінен қарастырамыз. Негізгі үш жолын қарастырамыз. Ол Google форма, ол Messenger және Facebook-тың редогенерация жүйесін қарастырамыз. Және ManyChat деген үлкен сервиспен танысамыз. Бұл сервис сізге бизнесіңізді автоматтандыруға мүмкіндік береді. Осы вебинарға жазылыңыз, сіз үшін үлкен пайдасы тиеді деген ойдамын. Вебинарда жолыққанша.